Къарачай-Черкесияны социал санагъатын Сочиде айнытырыкъдыла, джакълай билмеген ёкюлню джууапха тартхандыла, Гитче Къарачайда уа Дагъыстандан къонакъланы сакълайдыла. Башлайбыз джангылыкъланы Россияны Кърал телевидениесинде къарачай тилде ачыкъ эфирде. Бюгюн барас, къыркъауузну 28-и. Сыйгъа эсгертме. Пристан элде къанаматлары тарихде сакъланныкъ адамларын сыйладыла. Хыйлалыкъ, джол чабыула, дженгил тюшген ачха, полиция тюрме азапла къоркъутады. 25 кърал, 2000 адам. Бизни джердешлерибиз алышдан дуния чемпионатда хорламлы болуб къайтдыла. Студияда Къоркъмазланы Руслан, ингир ашхы болсун. Къарачай-Черкесия Сочиде бардырыллыкъ инвестицион форумгъа хазыр болгъанды. Бу иш 15-чи кере бардырыллыкъды. Бизни республика бла байламлы Къара тенгизни джагъасында эки кесаматха къол салынныкъды. Аланы бири информацион телеу джумушланы айнытыу бла, экинчиси социал санагъатны джангыртыу бла байламлыдыла. Сёз ючюн, бу кесаматланы тамалында Къарачай-Черкесияда мир карталаны сингдириу терк бардырыллыкъды. Аны ючюн миллет ачха бла байламлы джумушларын тыйгъычсыз этерикди. Мюлкню багъасы бла байламлы налог тёлеу кёб соруу джарашдыргъанды. Аны ючюн Къарачай-Черкесияда Росреестрни къуллукъчулары законда тюрлениулени сюздюле. Сёз ючюн, мюлкню кадастр багъасына уллу эс бёлдюле. Аны тамалында тергеледи тёленирге керекли налог. Миллет санладан сескекли болмаз ючюн, Россияны правительствосу кадастр багъаланы эсеблеуню бузлатханды. Энди адамлагъа налог санагъан заманда 2012-чи джылда джарашдырылгъан кадастр багъаланы хайырландырлыкъдыла. Кърал буюргъан налогну кёбге санагъанла уа тыйыншлы комиссиягъа тарыгъыу джазаргъа эркинлидиле. Росреестрни къуллукъчулары законну тамалында джууаб берликдиле. Ёкюлюм мени тыйыншлы джакъламайды деб, Черкесскеде джашагъан тиширыуланы бири сюдге тарыгъыу бергенди. Фатарыны джорукъсуз приватизациясы бла байламлы тиширыу ёкюлден болушлукъ излегенди. Алай а, клиентни эркинликлерин сакълаялмай, ол ёкюл ишни джарсытханды. Разы болмагъан фатарны иеси талай айны ичинде сюдге джюрюб, тюзлюгюн табханды. Ёкюлню терсге санагъандыла. Ол этилмеген иш ючюн ачханы къайтарыргъа, тиширыуну кёлюн къалдыргъаны ючюн да ачха тёлерге борчлу болгъанды. Энди Пристан элден джангылыкъла. Анда къанаматлары джердешлерин джыйыб, элде биринчи къазыкъ ургъан адамгъа эсгертме ачдыла. Толу хапар Джанкёзланы Мединаны репортажында. Мара элден кёб белгили адам чыкъгъанды. Аланы бири Къанаматланы Зулкъарнайны джашы Ильяс биринчи къарачайлы болуб Пристан элде къазыкъ ургъанды. Миллетибиз Орта Азия бла Къазахстандан къайтхандан сора, айхай да Марадан кёчгенле ол элге сыйыналлыкъ тюл эдиле. Ильяс Пристан хуторгъа кёчюб келгенди. Аны ызындан джууугъу, тенги, бютеулей да 17 юйдеги келиб, аны юсюне тюшгенди. Бёлек замандан бу элге 100-ден аслам къарачай юйдеги келгенди. Алай бла, Къанамат улуну кючю бла бюгюннгю Пристан эл орналгъанды. Ильясны юйдегиси, джашы Сагъытны башчылыгъы бла Пристан элде межгитден узакъ болмай эки эсгертме салгъандыла. Аланы биринде Къанаматланы Ильяс Зулкъарнайны джашы биринчи болуб къазыкъ ургъанды деб джазылгъанды. Экинчисинде Уллу Ата джурт къазауатда уруш этгенлени атлары барды. Бу эки эсгертмени ачылыууна аталгъан джыйылыугъа кёб адам келген эди. Къобан районну администрациясыны келечилери, Халкъ джыйылыуну парламентни депутатлары, джамагъат-политика къуллукъчулары, халкъны белгили адамлары эмда элчиле. Межгитле бар элледе, школла бар, садик бар, болгъан зат барды да, ол барын да Аллахны буйругъу бла, Ильясны кючю бла болгъан затды. Ильяс къаллай бир къазауат этгенди, былайгъа кесини миллетин, адамын тартыб, ма бу эл къарачай эл болур ючюн. Бюгюн кюнде юйдегисин да, 9-10 сабийин да ёсдюрюб, болгъан къыйынлыкъланы да ётюб келиб, дагъыда быллай уллу иш этген адамгъа Аллах кеси джаннет берсин. Къарачай-Черкес Республиканы Халкъ Джыйылыуну парламентини депутаты Хапчаланы Салых бу джыйылыуну бютеу къарачай миллетге уллу магъанасы болгъанын чертиб сёлешди. Бюгюн районну да, республиканы да байрамыды. Не ючюн десегиз, уллу затла этилелле. Бюгюн элни алгъа орнатхан адамына да памятник ачылады, Ильясха, сагъатда айтылгъанча, и къазауатда келмей къалгъан джашларыбызгъа былайда таш салынады. Ол керти да иги затды, аламат затды. Республиканы парламентини депутатларыны атындан мен бюгюн ма бу джумушну этгенлеге, бу джумушну къуллугъун тындыргъанлагъа таза джюрекден бюсюреу этеме. Ма бу былайда джазылгъанланы атлары, аланы къазауат, 71 джыл болду къазауат бошалгъанлы. Дагъыда бошалгъанлыкъгъа ол ма бусагъатда бек неме этгенибиз, къууаннганыбыз, былай джангыртхан халда кърал башчыбыз да анга эс бёлюп, анга былай игирек къарап неме этгенлерине мен бек аны ушатама, джаратама. Ёсюп келген тёлю аны билирге керекди. Аны къалай билликди? Ма быллай затланы юсю бла билликди. Бизни хапарларыбыз бла билликди да. Анга да бек болайыкъ, сакъ болайыкъ. Къазауатсыз Аллах, урушсуз, къазауатсыз этсин. Джерни юсюнден башлап, бизни Эресейибизни да, бизни джуртубузну, барыбызны да Аллах сакъласын ол отдан. Къанаматланы Ильясны джашы Сагъыт джыйылгъан джамагъатха уллу джюрек ыразылыгъын билдирди. Джаным сизге къурман болсун, джашауугъузда кёрюк ыйгъы болсун. Иги бла элибизни бюгюннге дери къартларыбыз, аталарыбыз, бабаларыбыз айтдырып келгенле. Аланы байракъларын тутуп, ала бизге не къойгъан эселе, биз да аны андан да мийик этип бардырмасын Аллах буюрсун. Джарыкъ муратларыгъызны Аллах берсин. Джашауугъузда кёрюк къыйынлыгъыгъыз ма быллай къууанчлагъа баргъан болсун. Ма бюгюн былайда биз чертген адамларыбыз, мени атам болсун, ма бу сыйлы адамларыбыз болсун, аланы унутур къыйынлыкъладан Аллах сакъласын. Бизни уллуларыбыз кёрмеген къыйынлыкъ, алагъа джетмеген зорлукъ къалмагъанды. Ачлыкъ да болгъан, джалангачлыкъ да болгъан, къазауат къыйынлыкълада да талайыбыз харип тюзледе джаназысыз, къабырсыз къалгъанла да талай болгъанды. Аны бла къалмайын, бу былайда да чертдиле, сёз ючюн, кёчгюнчюлюк къыйынлыкъда да кёрюп, анда да кёп адамыбызны тас этдик. Аллах болгъанына джандет берсин. Аланы унутур къыйынлыкъладан Аллах сакъласын. Бюгюннгю Пристань элни тамалын салгъан эсли, акъылман адамны, Къанаматланы Ильясны аты халкъны эсинде ёмюрлюкге сакъланныкъды. Аны джашау джолу ёсюп келген тёлюлеге юлгюдю. Джанкёзланы Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Ачыкъ эфирде джангылыкъланы бардырабыз. Банкны къуллукъчулары полицияда ата-аналагъа бек уллу тилекчидиле. Сабийлеге ангылатыргъа керекди: ала банкоматдан ачха урларгъа излеселе, эрлай тутулуп къаллыкъдыла. Видеокамерала хар затны бек иги аламат кёргюзедиле. Сёз ючюн, Адыге-Хабл элде 27 джыл болгъан джаш банкоматдан ачха урлап, узакъгъа кетгенчи тутулгъанды. Аны тюрсюнюн джангылмай полицияны къуллукъчулары ачыкълагъандыла. Этген аманлыкъны ол джаш бойнуна алгъанды. Нек дегенде, видеокамералада аны сыфаты танылады. Бусагъатда джаш адамла хыйлалыкъ бла джол чарпыуланы къурап, страховой компанияладан ачха танг кесек юзедиле. Аны ючюн бусагъатда тюзюуюн адамлагъа ОСАГО полисни алгъан да бек къыйын болгъанды. Бу хыйлалыкъны хайырында боллукъ, хатасында Халкечлени Ахмат тинтип чыкъгъанды. Болум автострахование туура джылларча болмагъанлыкъгъа къыйынды. Ол затха шагъатлыкъ Эркенлени Мусса да этеди. Ол Джёгетей Аягъы районда джол полицияны тамадасыды. Кюн сайын Джёгетей шахарны ичи бла 35-40 минг машина ётеди. Аланы джартысыны ОСАГО полислери джокъду. Къагъытсыз джюрюген машиналаны барысы чакълы бир 2004 джылдан алгъа чыкъгъандыла. Чурум буду: арт кёзюуде джол чарпыулада эски учуз машинала чачылып къаладыла. Сёзсюз да, бу затлада хыйла шартла эсленедиле. Аны ючюн кеслерин уллу джоюмладан сакълар мурат бла страховой компанияле учуз эски машиналагъа полис берирге унамайдыла. Бу зат законсузду. Алай а. По статистике, из 100% ДТП где-то порядка 30. Тергеулеге кёре, джол чарпыуланы 40 чакълы бир процентни хыйлалыкъ бла байламлыды. Ол бек уллу кёргюзюмдю. Тёлеуле 400 минг сомдан да аслам болуп барадыла. Алай хыйлалыкълада талай машина джарсыгъан атха чыкъса уа, законнга кёре, хар бирине 400 минг сомгъа дери да тёлерге борчлубуз. Кёремисиз, бир хыйлачыгъа полис берсек, къоранч башыбызны басып къояды. Талай терслеу иш да ачылгъанды. Ала къысха заманны ичинде сюдге джетерикдиле деп ышанама. Биз джарсыгъанлагъа ачха тёлеуден къачаргъа излемейбиз. Алай а хыйлалыкъда этилген джол чарпыула керти да ишни тыядыла. Биз Ич ишлени министерствосу бла байламлыкъда хыйлачыланы ачыкълап барабыз. Ол себепден джылны аягъында хар машинаны иеси страховка къагъытын алыуда тайгъачланы сынарыкъ болмаз. Без проблем застраховать свой автомобиль. Хыйлачыланы ачыкълауда джорукъ сакълаучула бла страховщикле мадарла къурагъандыла. Ишекли болсала, полицияны къуллукъчулары джол чарпыуда къоранч сынагъан машиналаны артыкъ да бек тинтип чыгъадыла. Алгъы бурун джорукъ сакълаучула машина джюрюталмай джол чарпыугъа тюшген адамланы быллай чарпыулагъа къаллай бир кере тюшгенин белгилейдиле. Артда трассология экспертиза этиледи. Бу ишле тамамлансала, ГИБДД справка ол сагъатда береди. Последние два года мы... Арт эки джылны ичинде биз джол чарпыуланы барысын да бир эсебге джыя барабыз. Аны ючюн хар мешнаны тарихин ачыкъларгъа къыйын тюлдю. Адетдеча, джол чарпыулада бек учуз, эски мешнала терс болуб къаладыла. Ол терс болгъанланы барысында ОСАГО полислери барды. 2004 джылдан алгъа чыгъарылгъан мешналагъа аны ючюн страховой компанияла полисла берирге унамайдыла. Ма аллай мадарла бла хыйлачыланы тыяргъа кюрешедиле. 2004, 5 годов уже стаж, они не страхуют их. Это страховая компания пытается себя оградить от мошеннических действий. Джорукъ сакълаучула эсгертедиле: хыйлалыкъ тамалда этилген джол чарпыулагъа къатышмагъыз. Тинтиу ачыкъланса, ол адамланы къаты джууабха тартырыкъдыла. Дженгил этилген ачханы уа аягъы тюрме азаб боллукъду. Халкёчлени Ахмат, Лепшокъланы Шерифат, Лепшокъланы Алихан, Бердилени Расул, «Джангылыкъла». Джангы автобус тур къуралгъанды Шимал Кавказда. Дарий джолну джангырта Махачкаладан туристле бла автобус бизге, Гитче Къарачайгъа, атланнганды. 7 кюнню ичинде туристле хар тюрлю миллетни адетлери бла шагъырей болуб, Къарачай-Черкесияда бал чучхурлагъа да келликдиле. Гитче Къарачайда къонакъланы бу шабатда сакълайдыла. Къыргъызстандан да бардыла иги джангылыкъла. Анда алышдан дуния чемпионатда бизни гёджеблерибиз хорламлы болгъандыла. Алагъа тюбеб, Джанкёзланы Медина алгъышлау сёзлерин да айтды, быллай хапар да келтирди. Спортну бу тюрлюсюне Къыргъызда алыш, Къарачайда тутуш дейдиле. Быйыл эришиулеге 200 адам 65 къралдан келген эдиле. Бизни къралны сыйына атаб Къарачай-Черкес Республикадан, Башкортостандан эмда Татарстанны спортчулары эрише эдиле. Къыргъызгъа бизни республикадан тёрт къарачай джаш баргъан эдиле: Лепшокъланы Алибек, Ачыбаланы Темирлан, Чотчаланы Къанамат, Татаркъулланы Рамазан. Ачыбаланы Темирлан бла Чотчаланы Къанамат хорламлы орунла алыб, миллетибизни атын иги бла айтдыргъандыла. Бек кючлю эди. 65 къралдан 2000 участник джыйылгъан эди бу эришиулеге. Тюрлю-тюрлю къралладан тюрлю-тюрлю адамла келиб, бек кючлю ётген эди. Эришиуле бек кючлю болдула. Мен 70 килограммда джыгъышдым. Тюзюн айтыргъа, бек кючлю болду. Къайсы бир да къарыусуз джашла джыйылмагъан эдиле. Кючлю эдиле бары да. Аллахны болушлугъу бла баргъан да этдик, экинчи орунну да алыб келдик. Алышдан Эресейни джыйымыны председатели Чагъарланы Солтан эди. Ол 14 джылны узагъына къралыбызны эм кючлю гёджеблерин джыйыб, эришиулеге элтеди. Джаш тёлюбюз ёсюб барады. Алагъа джол кёргюзтюр ючюн, не къадар сабий джюрюб турса, аллай бир немеге, тутушха кюреб турса, вопрос салалла, къайдан табайыкъ, къалай барсынла десе, сора сау болсун миллетибизге, бек ыразыма, бизни миллетибизге мырза мадар этиб, кими малыкъ сатыб, кими къой сатыб, ол баргъан джашлагъа къолларына кёре, мадарына кёре болушуб, миллетлери аттары, ол джашлыкъла, баргъан джашлыкълада миллетибиз бетин джоймайыкъ, миллетни аты бла барама деб, барыб, джыгъышыб, ол миллетни ёрге кётюрюрге кюрешелле. Миллет аны ючюн деб, кече-кюн джукъламайын, сабийни ашыргъан заманларында, сабийни туундугъундан гырджынын алыб, джашлыкъ бар да, кел, джыгъыш да, миллетинг ючюн да келди джашлагъа да ыразылыгъымы билдиреме. Бек сау болсунла, бек иги къарайла. Бир немебиз джокъду, Аллахха шукур. Мындан ары да джюрюб, ол джашлагъа да Аллах саулукъ бериб, алагъа болушхан джашлагъа да узакъ джылла джашарча Аллах саулукъ берсин. Бу джаш сабий, къайдам, бюгюнден башламагъанды. Бу джаш сабий уже гитчеликден ёсюб келиб, бу Темирланны кеси бла сёлешсегиз да ангыларыкъсыз, халиси да джумушакъ болгъанына, ангысы да терен болгъанына. Энди спорт деб, спортда миллет алай сагъыш этелле, былай ол иши болмагъан, кючю болмагъан, этер иши болмагъан барады спортха деб. Оллахий, бир кесек акъылынг болмаса, бир кесек башынг джетишмесе, спортда да алдан ургъан бир да аман къыйын боллукъду. Спортчуланы да ма бусагъатда уллу спортчула орамда айланнган бири джокъду. А Магометни, Аллах айтса, бу аллы эсе да арты терен болуб, Аллах юйдегисинден къууандырсын, атасын, анасын ыразылыгъын табыб, ала да муну ыразылыгъын кёрюб джашарча Аллах ол насыбны берсин барысына да. Аллах быллай кюнлерибиз миллетибизде кёб этсин. Бу керти къууанчыбызды. Там чемпионат мира барыб келиб, башха къралдан экинчи болуб келгенде, ары тюшген да къыйынды. Бу джашны Аллах быллай кюнлерин кёб этсин. Миллетибизде быллай кюнле, къурманлыкъла быллай кюнлерибизге вообще кёб болсунла. Бу бир да иги эди. Аллах айтса, энтда къууандырыкъ да бар бу джаш да. И миллетибизден, Аллах, сен бер, быллай чурумларыбыз кёб болсунла. Къачан да тутушдан къарачай джашла саулай дуния арасында хорламлы орунла ала келедиле. Мындан ары да алай болур деб ышанабыз. Гёджеблерибизге уллу джетишимле теджейбиз. Джангёзланы Медина, Халкёчланы Ахмат, Боташланы Аслан, «Джангылыкъла». Бизни телекомпанияда да барды миллет разы боллукъ джангылыкъ. Кёб турмай биз HD форматда ишлеб башларыкъбыз. Ол себебден телевизорда бизни джангылыкъларыбызда да, бериулерибизде да табигъатыбызны, миллетибизни ариулугъун кёргюзюрге, андан да иги кёргюзюрге мадар чыгъарыкъды. Москвадан бизге бир талай оборудование келгенди. Аны устала джарашдырыб башлагъандыла. Аны ючюн бизни телеканалда бюгюннгю кюнде эм маджал техника боллукъду. Хар зат джарашдырылгъан заманда эфирибиз тыйылмазча уста инженерлерибиз мадар къурагъандыла. Джангы хапарланы бизни эфирде бюгюн 20:45-де кёрюрге боллукъду. Орус тилде джангылыкъланы Ярослав Шикланов бардырлыкъды. Ол айтырыкъ талай джангылыкъланы арасында прокуратурадан да барды джангылыкъ. Бюгюн анда джыйылыу болгъанды, заманында тёленмеген айлыкъла бла байламлы эмда джер бла байламлы соруулагъа да къаралгъанды. Аны ючюн сейир боллукъду. Бизни ызыбыздан къысха замандан Россияны кърал телевидениесинде къарачай тилде бериуле чыгъарыкъла. Биринчи бериуню Джанкёзланы Медина джарашдыргъанды. Хапар къолу уста джертешибизни юсюнден боллукъду. Экинчи бериу Учкулан элге аталгъан чаришни юсюнденди. Аны Чотчаланы Ахмат джарашдыргъанды. Артда ингирибизни джырла бла, тепсеуле бла бардырлыкъбыз. Муну бла къарачай тилде джангылыкъланы заманы тауусулду. www.gtrk.kcr.ru сайтда да бизни ишибизге къараргъа боллукъду. Сакълагъыз джангылыкъланы.